Bueno, hoy es día de eclipse y todo se está oscureciendo más. Pero lo curioso es de que a los perros les da miedo. Ya se metieron a su casa a dormir. ¿Y quién creen que está ahí? Lili miedosa. Se vino a acostar con ellos. Bueno, con el calcetín. Piensan que ya es hora de dormir, pero aún son las 11 de la mañana. Aquí mi reporte.